أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puja syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Pembahagian daripada tiga macam orang yang menuntut ilmu. Karena kata beliau semalam di kitab ini bahwasanya orang penuntut ilmu itu terbagi tiga. Ada yang menuntut ilmu karena Allah, ada yang menuntut ilmu karena mencari ridhonya Allah, ada yang menuntut ilmu karena hendak beramal beribadah, maka itulah yang dinamakan jalan nang bujur. Nah, kemudian yang kedua, seseorang menuntut ilmu karena menolong akan kehidupannya di dalam dunia dan karena dapat kemuliaan dan kemegahan dan karena dapat harta, maka mereka itu sangat jahat. Lalu yang kedua ini, seseorang yang menuntut ilmu cuma niatnya apa? Beribadah juga, hendak beramal juga, cuma beramalnya supaya dunianya dapat juga. Misal inya belajar sembahyang kifayah, nah niatnya supaya nyaman karena diundang orang banyak duitnya. Nah macam itu contoh. Kan sembahyang kifayahnya digawinya bagus, cuma ada beserta menolong supaya dapat dunia, supaya dapat harta. Nah macam itu. Kan ada tambahannya. Nah ini macam itu, maka ini termasuk nang sangat jahat. Berarti termasuk ada kata bagus gitu, karena bercampur-campur. Nah jadinya bang untuk ilmu niatnya nak beramal juga. Misalnya ini hendak mengaji, mengaji Al-Quran supaya bagus, nyaman karena disuruh orang pengajian di acara mi'raj, pengajian acara maulid, cair aja hendak dunia aja nih, cuma kan digawinya juga amalnya tadi bisa mengaji, cuma hendak menolong sagan harta. Nah itu contoh. Nah ya leh, yang mana yang contohkan leh. Nah jadi dunianya amal ibadahnya hendak digunakannya sebagai penolong dalam kehidupannya di dunia. Nah kayak itu. Nah kan banyak macam itu. Ya leh ingin itu ilmunya berarti belum termasuk nang ikhlas bujur berarti. Nah macam itu. Apalagi karena hendak dapat kemuliaan bisa. Kenapa? Jadi kadang hendak dapat dunia, kadang supaya karena amun aku bisa, mungkin aku ini belajar fikih sebagus-bagusnya supaya aku bagus sembahyangku, supaya di luar jadi imam mulia lah, mulia supaya disuruh orang membaca doa karena aku mulia supaya takamuka jangan lagi di kulataran, supaya takawing kata tawing halat jarang hari. Ketika itu ngarannya tadi termasuk niat nang jahat tadi. Nah ya kan macam-macam. Ujar paguruan bahari macam itu. Sesuatu nang pasti itu kada usah diniatakan.
pasti oleh kita nih hendak saruan niatnya supaya makan nangarang saruan itu pasti makan. Tapi kada diniatakan makan pasti makan. Inggih bahari mahapal 2 haul. Napa jadi mahapal supaya mahapal nah supaya nyaman. Inggih kada diniatakan sagan apa-apa soalnya tapa kaya benar. Ya le kada tahu ya bahari yang penting mahapal. Itu yang Allah inggih yang penting hafal. Sekalinya tapa kaya benar. Kan itu kada apa-apa. Ini kada mahapal buhara supaya kan aku aja baca 2 haul tuh misalnya. Nah, ya lagi supaya dimuliakan orang. Nah, iya itu tadi itu ngarannya nang jahat tadi. Itu dapat hendak kemuliaan. Nah, apalagi dan hendak kemegahan. Nah, megah merasa hebat kena pun demikian. Karena dapat harta, ya tadi niatnya supaya apa? Supaya banyak harta tadi beramal beribadah, maka mereka itu sangat jahat. Maka jikalau dikekalkan olehnya akan kasar serta diketahuinya akan jahat kelakuannya itu, maka lalu mati ia dengan tiada taubat daripada perbuatannya itu, maka mereka itu mati di dalam maksiat. Satu. Jadi ketika seseorang nih berniat menuntut ilmu tadi digawinya belajar niatnya tadi napa? Min aku bisa, aku dapat harta kayaknya. Amun aku ahlinya aku kayaknya jadi terhormat kayaknya. Niatnya tah. Dikekalkan aja macam itu terus gawiannya belajar, maka termasuk daripada inya itu mun kada bertaubat menggawi dosa. Nah, menggawi dosa. Dan bahkan lagi sangat durhakalah mereka itu. Nah, kenapa jadi sampai durhaka? Kan kayak itu. Ilmu itu ampunnya Allah. Yang seharusnya karena ampunnya Allah, minallah ilallah, dari Allah kepada Allah. Kan seharusnya kayak itu. Ilmunya pun ilmu Allah, ingin dapatnya pun Allah juga mendapatkan. Masa ketika sudah dapat, sudah berilmu, maka niatnya kalain. Oh, ini durhaka benar ini. Kan kayak itu jangan jadi teliti dah. Makanya kata-katanya lagi durhaka. Mana inggih kuitan nang maongkosi, kuitan nang malahirakan mangganali, bayaganal menyipak. Oh, durhaka benar ini. Nah, kan kayak itu. Inggih itu umpamanya tah. Nah, ya Allah, inggih kayak itu juga ilmu itu ampun Allah, mendapatkannya pun dari Allah juga. Soalnya bayi ibadah nang lain diunting. Mengajar Tuhan nih. Nah, kan kayak itu istilah bahasa kitanya. Makanya katanya Yasidin durhaka, maka ada dosa tadi. Ada dosa. Apalagi pian leh nang ujar Nabi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Tiap-tiap amal ibadah itu dengan niat, dan tiap-tiap seseorang itu apa nang diniatakannya itu didapatnya. Jadi apa nang diniatakannya itulah kan hasilnya. Ini hendak dunia juga dapatnya. Ini hendak mulia juga dapatnya. Nah, itu bahayanya. Jadi apa-apa nang diniatakan, amunya bujur niat karena Allah, karena ridhonya Allah juga dapatnya. Nah, kayak itulah. Jadi kembali narancak ya lah, narancak kita mendengar, mungkin kita baratan narancak mendengar nasihat orang tua, nasihat guru-guru kita napa? Inggih kalau kita niatnya akhirat, dunia itu dapat aja. Nah, itu inggih bujur kita niatakan akhirat, dunia itu dapat aja. Lah karena amun kita niat dunia aja dapat. Kayak itulah, amun niat akhirat, dunia akhirat dapat insyaallah. Namanya kita niatnya kenapa jadi belajar, kenapa kita jadi bisa menuntut ilmu supaya kayaknya terhormat juga dapat. Cuma akhiratnya parah. Akhirnya parah. Nah, yalah inggih. Nah, apalagi istilah orang bahari. Apabila seseorang bertanam benih, rumput tumbuh. Apabila orang bertanam rumput, benih kada tumbuh. Nah, bujur. Nah, ya inggih bujur. Nah, inggih. Jadi kita bagus aja kayak kita yang bertemu kenapa ilmu karena supaya mendapat ridhonya Allah, supaya beramal beribadah kan bujur terus. Nah, inggih jangan ditambah-tambahi tadi. Belajar sebaik-baiknya supaya undangan dapat terus. Baik. Inggih supaya jangan tinggal terus kan palar nih sehari 2-3 matinya palar benar. Inggih. Nah, yalah inggih apa cair buat pakai payahan nih.
Ya Allah pemandian balancar tangan bukan lancar kebanyakan mandi. Masya Allah ya Allah inggih. Mudahan kita sehat barataan lah. Inggih nang garing mudahan sehat juga. Nah ya Allah inggih nang sudah meninggal dunia mudahan husnul khatimah. Nah inggih ya sudah kata kawa ya. Nang garing Allah taala jeung garing akan tuhuk juga obat sudah garingnya tetap kan jadi apa lagi teh. Nang kada keluar rumah garing juga. Nang keluar rumah garing juga sama aja. Kita sabar ya sabar. Nah jadi apa yang digawe mudahan berberkat aja ya Allah inggih nang takana sakit sabar nang kana sehat syukuri nang takana mati mudah husnul khatimah. Nah inggih ibadah jangan ditinggal apa nang di rumah mati juga sama aja ya Allah nah macam-macam lah sudah ya Allah. Nah, jadi kembalilah berarti kan memang ini menunjukkan Allah nampun gawian itu aja lah lain kita nampun gawian lain kita nih barancana beramang-amang nare ya Allah. Nah kembali. Nah sudah. Nah jadi kembali kita bagusakan niat tadi. Insyaallah kalau niatnya akhirat dunia itu dapat aja. Ini kadang niatnya apa supaya bibinian biar nyaman katujuh lawan saurang belajar bersairan. Oh bisa tak? Inggih. Nah supaya apa bibinian bilang kada kawa di amun adainya barumbung bibinian nang itu diniatakannya. Nah misalnya nah macam itu kan bagus bahasa Iranya bagus. Cuma ditambahnya niat nang macam bibinian tadi itu nang ulah jahat. Nah lagi durhaka mereka itu maka jika taubat mereka itu dahulu daripada matinya maka lalu diamalkannya akan ilmunya dengan amal yang saleh niscaya diperhubungkan mereka itu dengan orang yang dapat kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat itu. Nah amun nyoba taubat kan bisa biar kemarin bahari telah beramal beribadah juga menuntut ilmu juga nih taniat inggih supaya kayaknya di kampung kayaknya nyaman diundang orang terus ternyata cuma akhirnya napa salah sekalinya niatku tadi tak campur soalnya tadi bertaubat ngarannya astagfirullah salah ya Allah itu bagus karena ngaran kita manusia ini kadang-kadang hilap inggi kadang langsung nang kaum membulikakan tuh ada amba sudah ka rumah tahu mut hanyar paham kan rancak kayak itu nih kehendak kita soalnya bi nanti terjadi sangit nang lain kehendak ya lain kehendak kita asalnya bi nanti terjadi aku sakit saya di hati aku sangkal ya di hati baik dipikir-pikirakan kita baik juga sekalinya macam itulah. Nah ya Allah yang jadi sama macam itu juga kadang-kadang kita niat kada baik cuma karena bisa berubah jadi bagus tuh bagus tak masih ada bagusnya lagi asa-asanya kenapa jadi bantu pinambahin benar supaya dipakai orang enggak itu orang menuntut ilmu ini lagi pamulan dapat ilmu itu inya rasa pahibatnya pada orang itu ajal biarlah ingin pian kita nih belajar membaca Al-Quran hanyar belajar membaca Al-Quran dapat di orang itu salah ya Allah bisa orang pembaiknya hanyar belajar cuma karena kamu sudah dapat ini diamalkannya kayaknya timbulnya kada sombong lagi itu kan kenapa jadi kada sombong lagi karena ini merasa ilmu itu ampunnya Allah untuk diamalkan. Nah ya itu kan kadang beban aja terus saja pamulaan ini berataan biar belajar fikih asal di seorang aja pembujurnya sembahyang di orang salah terus cuma karena diamalkannya terus karena sekalinya napa hampainya karena memikirkan kita belajar fikih ini untuk beribadah bukan untuk menilai orang kan itu karena sampai aja cuma pamulaannya dasar itu kan. Nah, dasar kayak itu ibadah lah apa aja ilmu apa aja kadang-kadang bisa maulah sombong itu awalnya macam itu adalah. Nah, gitu. Nah, teman karena bisa bertaubat tadi sudah bertaubatnya kau memberikan kepada Allah, kau memberikan membaguskan niatnya tadi itulah orang yang mendapat kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat itu. Karena orang yang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa. Nah, bujur. Yang jelas Rasulullah at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa
seperti orang kada memiliki dosa. Nah, jadi makanya kita jangan menghinakan. Inggih lebih baik mantan preman daripada mantan guru, mantan ustad, mantan kiai itu ada bagus. Biar mantan preman, mantan pemabuk, mantan penjudi misalnya, mantan penzina kan mantan, berarti bagus, ampih udah kan nggak itu. Maka kita ini kadang-kadang melihat orang itu jangan melihat orang dengan sebelah mata aja. Asal usulnya bahari itu bang, lalu dinilai macam itu aja salah. Ya, salah. Amun orang bertaubat Tuhan jadi menerima taubatnya. Ya lah, ini dosanya macam apa aja diterima Tuhan, kita ini apa? Nah, ya lah jangan. Jadi punya orang bagus tah. Makanya ada istilah apa? Orang nang beribadah merasa pak ibadah, tak baik orang nang berdosa merasa berdosa. Nah, yalah orang ni beribadah sembahyang, yalah ingin puasa, cuma merasa inya ni himung dengan sembahyang puasanya ni. Yalah ada hidupnya, ada ujungnya, ada sum'ahnya. Lebih baik orang nang berdosa cuma merasa banyak dosa. Nah, itulah. Nah, inggih. Nah, kembali. Dan dapatlah mereka tadi akan keridhaannya daripada Allah Ta'ala seperti firman Allah, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih akan mereka itu yang banyak taubat kepada Allah, dan kasih akan mereka itu yang bersuci daripada najis dan daripada dosa. Selama ruh inggih kada sampai karongkongan itu Allah pasti menerima taubatnya seseorang. Kalau sudah di karongkongan hanya bertaubat roh kita itu kan diterima Tuhan lagi. Nah, makanya tadi inggih jangan dinilai orang itu kada bagus patahnya bertaubat enak. Nah, kita ini kadang-kadang mancap orang langsung, itu nang kada baiknya, itu nang kada bagus sangka jahatnya tuh. Biarpun orangnya kada baik, biarpun orangnya kada ibadah, seandainya tuh nang kita lihat orangnya maksiat, tetap baik kita sangka baik. Kenapa sangka baiknya? Amun inya bertaubat, diterima Allah taubatnya, habis dosanya, ada bisa sudah. Makanya orang-orang alim, orang saleh itu inggih lawan siapapun hormat. Yalah inggih nang datang artis kan datang, yalah inggih zina kan datang, ayu juga ada apa? Ya lah kadang istilahnya, oh ini jangan gawian dosa aja jangan hilang karena aku sempat saja kada. Nah, ini kan karena pandangan mereka itu bagus berata. Bahkan kalau orang kafir pun di kitab itu pandangan orang saleh itu bahkan kepada orang kafir pun bagus. Kenapa? Ujarnya amuninya be Islam maka dosanya diampuni Allah. Seperti orang yang dilahirkan oleh ibunya. Han orang kafir bagus pulang sangkaan kada danang sangkaan kada bagus, apalagi mengganggu inya kada. Nah, apalagi menyembatinya kada. Nah, itu nah hebatnya lah. Kita ini hanya berbaya bagus sudah banyak menilai orang kada bagus. Hanya berbaya bagus. Nah, yang belum bagus sudah gitu. Nah, kembali. Nah, jadi artinya Allah Subhanahu wa taala itu sangat kasih akan mereka itu yang banyak taubat kepada Allah Taala, dan kasih akan mereka yang bersuci daripada najis dan daripada dosa. Terus. Itu yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga adalah seseorang yang menuntut ilmu, maka dijadikannya ilmunya itu sebab kepada membanyakkan harta dan kemegahan dan kebesaran dan kemuliaan, dan supaya banyak orang yang mengikut dia, dan supaya banyak orang yang kasih kepadanya. Yang ketiga ini lebih buruk daripada yang kedua. Kalau yang kedua tadi kan bisa jadi bertaubat ngaran niatnya tak campur. Inya belajarnya dasar bujur belajar cuma tak campur niat dunia. Itah inggih ngarannya menolong sagan dunia. Ada ini hendak dijadikannya sebab supaya dapat dunia, sebab dapat dunia. Lalu apa inya kada beribadah kada. Inya dituntutnya terus inggih. Cuma tadi niatnya apa? Supaya inilah kainan aku supaya dapat dunia. Bukan nang istilahnya anak beramal beribadah zaman karena aku dapat dunia kan nomor 2 itu. Ini kada, ini semata-mata menuntut tadi supaya inya hendak dapat dunia semata-mata. Nah, ini jangan kadang-kadang beilmu kada diamalkannya, bisanya cuma
berfatwa bisa. Bisanya cuma menyuruh orang bisa. Itu contoh. Ala inggih seandainya inggih jangan misalnya apa? Jangan meninggalkan sembahyang misalnya. Sekalinya kan sembahyang itu contoh. Cuma tadi apa? Dipakai orang sudah dan sebagainya. Nah, ini contohnya. Nah, yang banyak macam itu. Karena lagi akan datang itu ngarannya iyanang ulama su ngarannya. Nah, yalah ini orang nambah ilmu cuma jahat. Kenapa garang? Karena inyanan jahat tadi hendak semata-mata dunia aja. Hendak semata-mata harta aja, hendak semata-mata kemegahan aja, hendak semata-mata kebesaran aja atau kemuliaan, nah, atau supaya banyak orang yang mengikut akan dia. Nah, yalah inggih. Kalau nya kada hilap Imam Abu Hanifah. Mun kada hilap Imam Abu Hanifah itu inggih sidin kada mau banyak besi murid. Inggih kalaunya sudah 4-5 ekor murid lebih pada itu ampihan pengajian. Orang bahari. Artinya apa? Kadang hendak mencari banyaknya murid kada. Amunnya kada banyak para yang kita jar. Yalah inggih datang saigong badua aja aya kada jadi kita jar para aja aja. Kenapa? Muridnya kada banyak. Nah, itu berarti hendak mencari murid. Nah, inggih ada orang bahari kada. Malahan K7 aja nang dikit murid itu K7. Kenapa jadi K7? Supaya jangan banyak tanggung jawab. Yalah. Nah, ingin tanggung jawab juga enak. Amun salah pemahaman banyak memaham salah jadinya. Misalnya tah. Nah, inggih orang bahari. Jadi kada bapak banyakkah? Kada banyakkah? Itu kada masalah karena memang niatnya kada hendak membanyakkan nang pengikutnya. Nah, sama tadi. Jadi misalnya apa tadi nang jahat tadi supaya sebab banyak orang nang mengikut dia, supaya banyak orang nang kasih kepadanya. Nah, macam-macam niatnya tadi. Dan supaya mudah dapat segala hajatnya. Oh, yang mana sakandak dihormati orang alim bang. Nah, lah inggih. Lalu misalnya kehendak banyak. Lalu apa? Kabul terus. Nah, inggih dihormati orang bang. Namun orang kayak guru bangil, ini kisah guru bangil lah. Guru bangil itu kisahnya kada mau sidin itu inta tulung lawan orang selama sidin kau manggawi. Selama sidin kau manggawi. Kalau bang sama tangan besi murid sebangan jadi guru dihormati orang tunjuk terus kada mau. Itu guru bangil. Tunjuk terus, suruh terus, pinta terus kada mau. Nah, selama sidin kau manggawi. Selama sidin kau manggawi. Kecuali ya kada kau manggawi mengaran tangan duaannya misalnya toh. Lalu murid mendenginakan murid kena apa menolongnya kan itu aja. Cuma selama sidin kada kau manggawi, kau hanya manggawi kada pernah minta tolong lawan orang lain. Inggih bang banyak murid, oh sakandak mangitik aja. Saya ikut nukar iwak, saya ikut nukar baro, saya ikut memasak, tangan jadi gurunya misalnya tuh kada. Selama kau menggawi sih kada mau. Nah, itu guru bangil. Itu mengisahkan guru bahari lah. Kenapa jadi guru bahari? Karena orang bahari itu nang alim, nang dasar bujur nang hebat tuh orang bahari. Amun kita wah ini menuruti orang bahari. Makanya tadi kalau kita wah ini nih menyalahi daripada gawian orang bahari, hati-hati. Nang hanyar-hanyar misalnya ilmunya kah, amalnya kah, wiritannya kah, nang balain pada orang bahari, hati-hati. Bukan wadahan salah kada hati-hati. Kenapa? Karena kita ini baratani mengompati orang bahari, ilmunya kah, amalnya kah, wiritannya kah, itu orang bahari baratani. Yalah, nang kaya nang Wiridul Latif, Ratibul Haddad, Ratibul Attas, orang Fabila itu orang wahinilah kada orang bahari. Yalah, wiridan sembahyang tuh orang wahinilah kada orang bahari juga. Nama nyusun-nyusunnya tah. Inggih kadang-kadang kita ini orang wahini diistilahkan apa? Bepintar-pintar atau limpat pintar, menyalahkan orang bahari. Nah, orang bahari itu kada pasti kayak ini. Padahal orang bahari itu alim luar biasa. Orang bahari itu membaca kitab nang kada babaris din kawa, nang kada babaris. Lain arep Melayu, lain arep gundul. Cuma kada babaris kawa. Ada seorang nang babaris ya salah-salah juga.
Diulang cukup alatnya nahwu, saraf, mantik, balaghah, ahli orang bahari. Ada seorang sabuting terjemah, hendak membahas orang bahari. Terjemah itu kalau ada nahwu sarafnya ada. Terjemah itu kalau ada mantik balaghahnya, terjemah itu arti bahasa Arab. Itu terjemah ngarannya. Nah, lalu menyalahkan orang bahari ada dahulu, atau misalnya maulah nang gawian nang menyalahi atau malah ini orang bahari ada. Baik kita ini umat orang bahari, kenapa tadi orang bahari nang bujur? Kita ini sebagai penikmat, bukan pembikin lain. Orang bahari pembikin kitab ini orang bahari bertanah. Ya lah inggih si Abdul Somad Palembang ini kan zaman daripada tukang lampayan nama ngarangna. Orang bahari kita ini pembikinna penikmat menikmati aja kadaka sandangan menikmati aja. Ini kadang ada kisah mau ulang bahasa. Ya lah inggih kita penikmat aja istilahnya. Jadi guru kami bahari penikmat bukan pembikin lain. Nyaman lagi menikmati aja lagi, tinggal membaca aja lagi, tinggal mengamalkan aja. Ini pengamalannya imdak sudah sarabanya kan kita tinggal mengamalkan aja lagi. Ini kadang hendak marisip saurang misalnya, risip saurang ini nang bagus itu artinya bahibat lah. Nah ini makanya tadi kita aja sudah ada aja basian paguruan, ilmunya ada. Kita basian paguruan, amalnya ada. Kita basian paguruan, wiritannya ada. Dan apalagi nah kalau usah bingung. Kalau bang bingung aku nang kayak amal nang malalain pada orang, ya salah sebenarnya. Malalain pada orang. Ya aja jangan. Aku nang patin aja. Nang patin itu amun kada pas anak-anaknya, iya tadi kada mau jadi juga. Nah lain nang masyhur nang kayak kita kayak imdad, dalail, burdah itu masyhur ngarannya. Wirdul latif, ratil hadar itu masyhur ngarannya. Arti masyhur itu kita pasti kawa maamalkan. Ubat ini sabada tanda kawa menginum. Ubat apa misalnya? Vitamin itu bertahan kawa ya. Nah inggih lainnya khusus. Misalnya khusus itu kita kadang-kadang kalau salah penyakitnya kapalan yang diginum ubat bahiraan lainnya. Nah lain. Nah inggih. Nah terus. Nah supaya mudah segala hajatnya tadi orang bahari kada mau walaupun mulia walaupun jadi guru misalnya kada mau sih gawi seorang salam kawa kecuali kada kawa lagi sudah hanya ditulungi. Makanya pernah kalau nya kada salah murid guru bangil, kalau nya kada salah atau guru kasful anak guru bangil. Inggih salahnya apa? Pernah guru bangil ini datang hendak minta ambilakan kitab. Itu hendak minta ambilakan kitab. Lalu apa si murid tadi jaka bahasa kitanya bilang astilah benar, bagasak benar mengambilakannya. Lalu orang melihatnya kenapa ya salah macam itu bilang bagasak benar mengambilakan. Lalu apa dijawab? Karena guru bangil itu kada pernah menyuruh murid mengambilakan kitab tampulusin menyuruh. Nah kayak itu. Untung banyak tampulusin menyuruh tadi. Nah macam itu kan orang bahari tadi. Ini semantangan seorang tatuha, semantangan seorang alim, semantangan seorang misalnya dihormati orang, lalu si suruh kada orang bahari kada. Selama kawa manggawi lain kada kawa, kada kawa itu kan kada kawa ditulungi. Nah ya ditulungi. Nah makanya orang-orang bahari itu murid itu pintar-pintar. Ya lah inggih bawahannya pintar-pintar. Ada sarana guru bau ucap tolong paham sudah. Karena si guru ini kada mungkin minta tolong. Paham sudah. Ya leh paham beda hulu. Nah paham beda baru sih kada hendak misalnya kayak apa misalnya kayak bahari lah inggih halaman paguruan disabat. Paguru kan menyuruh manyangi cuma murid mau paham siangnya sang pertakan kan kayak tah. Ini kayak tah. Nah inggih bae masuk ka dapur paguruan banyu pinak haring cibukakan paguru kan menyuruh. Nah macam itu cibukakan berarti apa? Kita nama paham. Nah nya bisa guru itu kada menyuruh sih karena pegang macam itulah. Nah inggih. Padahal mereka itu tiada diingat akan perbuatannya dan kasatnya itu jahat karena disangkanya akan dirinya itu hampir kepada Allah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Kita berdoa Allah Ta'ala baguskan niat kita dan mudah-mudahan kita mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ambilkan niat ila hadratin Nabi Al-Fatihah.